Күндү доҕоттор, үөрэнээччилэр, төрөппүттэр! Бүгүн Учуутал күнүнэн сибээстээн мин эһиэхэ кылгастык кэпсиэхпин баҕарабын. Учуутал күнүн 1965 сыллаахха Верховный Совет Президиумун ыйааҕынан бэлиэтиир туһунан алтынньы бастакы баскыһыанньатыгар диэн бэлиэтээн указ таххыбыта. Онтон уларыта тутуу кэмигэр 1994 сыллаахха аны аан дойдутааҕы учуутал күнүн алтынньы 5 күнүгэр булгуччулаах идэ күнүнэн бэлиэтиир буоллубут. Бу бүгүн миин библиотекалар ыҥыраннар кыратык учуутал туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Бэйэм Сергучев Георгий Михайлович диэн манна оскуолаҕа, Майа школатыгар, аан бастаан Баатара Герой Попов оскуолатыгар уонна Хара оскуолатыгар дириэктэринэн үлэлээбит кырдьаҕас дириэктэр туһунан кылгастык саҕалыаҕым. Кини 100 сааһын туолуутугар сибээстээммин үлэтин уонна олоҕун арыйар бу кинигэ таһаардыбыт. Манна барытын хомуйааччынан мин буоллум уонна бииргэ төрөөбүттэрим биэс оҕото бары көмөлөөммүт таһаардыбыт. Кини дириэктэр быһыытынан Майа школатыгар бастакы оҕолору тохсус, онус, 11-ис кылаас диэн аһыллан идэҕэ үөрэтэр программаны аан бастаан тэрийбитэ. Ол иннигэр оҕолору онус кылаас кэнниттэн идэтэ суохтахаллара наһаа олоххо бэлэмэ суохтарын өйдөөн ити программа үлэлээбитэ. Өссө эбии математикаҕа, физикаҕа дириҥэтэн үөрэтэр кылаастары арыйбыттара. Бу дириҥэтэн үөрэтэр кылаастар аан бастаан Үөһээ Бүлүү Хаҕалартан Советский Союз народнай учуутала буолбут Алексеев Михаил Андреевич саҕалаабыта Үөһээ Бүлүүгэ. Кини сэриини барбыт, билиэҥҥэ сылдьыбыт, олох тыыннаах хаалар туһугар туруулаһан кэлэн, сааһыран баран институту бүтэрэн, онно тыа школатыгар тиийэн, олох үөрэх баар эбит, Европа сылдьыбыт дьоннор уопсайынан сэриигэ сылдьыбыт дьоннор Европаны көрөннөр, хайдыы хайдах үчүгэйин, үөрэх наһаа наадалааҕын билэннэр кэлэннэр, оннук сааһырдаллар даҕаны арааһынай институттары иҥин бүтэрин үлэһит буолбуттара уонна онтон сиэттэрэн дьэти ол дириҥэтэн үөрэтии наадалааҕын хаба тардан бу Майа школатыгар эмиэ арыллыбыта. Онон Георгий Михайлович үлэлээбитин тухары ыччаты сайыннарар эрэ өттүнэн толкуйдаан, онно сыал-сорук туруоран, оскуоланан через оҕолорунан, төрөппүттэринэн нэһилиэнньэни туруоран үөрэххэ элбэх сыратын биэрбитэ. Кини туларыта тутуу кэмигэр бу үлэлээн тахсыбыт учууталлар таах үлэлэрэ хаалаары гынна, остуоруйа суох диэн буолсу диэн сиэттэрэн, тугун барытын быраҕан туран ыалдьа да сырытта. «Народное образование, история развития на Кангаласском улусе» диэн кинигэни суруйан хаалларбыта. Бу бастаан боростуой баайытык таххыбыта типографияҕа. Оччотооҕуга типография эмиэ нэһиилэ тыына олорор этэ, хордуон тастаах, роман газета курдук стиллээх. Онтукабыт буоллаҕына үчүгэйдик тарҕаммакка аны умайан хаалбыта. Ол кэнниттэн дьэ 2014 сыллаахха Степан Андреевич Андреев сүүрэн-көтөн иккиһин тахсан дьэ бу бүтүннүү республика иннигэр аан бастакы историяны суруллубут кинигэ буолар. Манна оччотоо үлэлээбит учууталлар, оскуолалар бары бааллар. Оччотооҕу туох даҕаны перестройка кэмигэр хамнас да туох да суох буолбутугар ол ыксаллаах кэмҥэ бу кинигэ тахсан өрүһүлтэ курдук буолбута. Көр биһи остуоруйалаах эбиппит, биһи үлэлээбиппит, хамсаабыппыт түмүгэ манна баар эбит диэн дьэ оскуолалар өрө тардынаннар, юбилейдэрин иҥин бэлиэтээннэр, выпускниктарын иҥин көрсүһэннэр улахан төһүү буолбута. Далаһа ууран биэрии кэриэтэ курдук буолбута бу кинигэ. Дьэ онтон элбэх учууталлар ити кинигэттэн сиэттэрэннэр настроениелара кэлэн киһилии үлэлээн онтон туох баарынан оскуола сайдан, районо бэйэтэ эмиэ сайыннаран баччааҥҥа дылы үчүгэй баатыр олоробут. Оччотооҕуга физико-математическай кылааска 65 сыллаахха бүтэрбит оҕолор бу биэһин сыл буолан баран олох соторутааҕыта кинигэ таһааран бэлэхтээтилэр. Бу кинигэлэри буоллаҕына Уважаемая Галина Георгиевна, на память о нашем дорогом директоре Сергучеве Георгии Михайловиче от выпускников Майинской средней школы 10 Г класса. 1968 год, июнь 2020 год, город Якутск диэни Мучин Василий туттарбыта. Бу оччотооҕу оҕолор. Манна Шишигин Спиридон баар, ити кини кылаастара. Бары тугу бүтэрбит, физмат кылааһа бүтэрбит оҕолор. Онтон дьэ мин олоҕум аргыһа Олесов Симон Андреевич Майа школатыгар олох ханна да халбаҥнаабакка түөртүөн сыл үлэлээтэ. Математика учууталынан уонна итинник физика математическай дириҥэтэн үөрэтэ кылаастарга үлэлээбитэ. Иккитэ профсоюз председателинэн талыллан үлэлээбитэ. Биир сыл организаторынан талыллан үлэлээбитэ. Уонна дьэ бу үөрэтэр учуутал идэтэ миэхэ ордук диэн салайар үлэттэн бэйэтэ аккаастанар этэ. Дьиҥинэн, кини профсоюз председателэ буоллаҕына, коллектив бары сэргэхсийэр, үөрэр-көтөр этибит, дьон туһугар наһаа сүүрэр-көтөр этэ. Вот. Онно анааммын бу күн сириттэн барбытыгар бэйэм эмиэ кинигэ кини олоҕун туһунан уонна ахтыылары хомуйаммын кинигэ таһаартарбытым. Уопсайынан бу көннөрү дьиэ кэргэн туоҕунан уонна бастакы идэтэ кини горняк. Мирнэй куорат аан бастаан тутулларын саҕана оччотооҕуга ити билиин хаҥа киинэ көстөн эрэр. Второй школа кыргыттара Миирнэйгэ баран үлэлиир кэмнэригэр кини эмиэ оччотооҕуну үлэлээбитэ. Онтон Покровскайга бииргэ үөрэммит одноклассниктара уже 2-3 сыл бу университекка киирэн үлэлии үөрэнэ сылдьалларын көҕүйэн кэлэн физико-математическай факультекка бүтэрэн учуутал идэтин ылбыта. Оччотооҕу ити күрдьүүллэн хаалбыт оскуолабыт онно үлэлии олорор. Оттон үөрэнээччилэр наһаа махталлаахтар, куруутун кини үчүгэйдик саныыллар, көрүстэххэ кэпсэтэллэр. Аны кини үҥкүүнэн наһаа үлүһүйэр этэ. Кыталыктар тарҕана иликтэринэ аан бастаан кэлэн кулуупка хореограф кыргыттары кытары үҥкүү туруорар иҥин эбит. Кини үҥкүү туруорар талааннаах этэ. Онон кыргыттар бу профессионал үөрэнэн кэлбит кыргыттар киниттэн консультация ылаллар этэ уонна критикэлиирин сөбүлүүллэр, маны сыыһаларын иһин туохтааччылар. Маны кини үөрэнээччитэ эмиэ идэлээх гынаман үҥкүүтүн баһыйан кэнники дополнительное образование үҥкүүнэн сылдьар манна биир үөрэнээччитэ этэр этэ. Наар концерга бу Туяра Валерьевна Федорова дьэ үҥкүүм баһыйда дии диэбитэ Семен Андреевич. Аны хоруйбут концерга учууталым олорор буоллаҕына ханнык даҕаны жюритааҕар кини этэрэ адьаха эппиэтинэстээх уонна дьэ адьаха долгуйар этим диэн. Ити курдук барытын эттэххэ оттон үөрэнээччилэр махталларыттан үрдүк махтал учууталга суох. Онон бүгүн тиһэҕэр этэн тураммын дьэ бүгүн санаан бу библиотеканы кытары мин эмиэ элбэхтик үлэлэһэбин. Манна ыыта мероприятиеларын фотографиялаан куруутун туохтар фоннарыгар угааччыбын. Санааннар ыҥыраннар маннык интервью ылбыттарыгар улахан махтал. Бары чөл сылдьыахайын үөрэ-көтө үөрэҕи тутуһун. Билигин үөрэнэргэ туох баар барыта аһылынна, ыраахтан олороҥҥун ханна баар институкка баар Лондоҥҥа да үөрэниэххин сөп диэбит курдук заочно уонна онлайн үөрэнэр аҥаар таһым таҕыста. Этэҥҥэ буолуоҕай.